Tere päevast! Postimehe sõjastuudio alustab. Venelased korraldasid ka täna öösel õhurünnaku Ukraina pealinnale ja see oli juba 15. Kord maikuu jooksul, kui venelased Kiievit ründasid. Meil on stuudios sõjandusekspert ja riigikogu liige Leo Kunnas. Tere päevast! Tere! No mida venelased võiksid tahta nende õhurünnakutega, mida nad on nüüd järjest ja järjest korraldanud saavutada, sest ega ju tegelikult välja ei paista, et midagi selle tulemusena muutuks? No eesmärk on ilmselt selge, et häirida Ukraina poole ettevalmistusi suurpealetungiks, et tõmmata Ukraina poole tähelepanu siis kõrvale peaeesmärgilt, mis on siis vastupealetung ja oma kaotatud territooriumite tagasisaamine. Tegelikult sama ju teeb ka Ukraina pool praegu, et Ukraina poole tegelikult nii droonirünnakud kui ka diversioonid ja muu sõjaline tegevus on tegelikult väga intensiivne olnud viimase paari nädala jooksul, et Ukraina pool on rünnanud ka droonidega sihtmärke nii, siit me ju näeme nii põhimõtteliselt Belgorodi oblastis, Kurski oblastis, kui ka siin Krasnodari krais, rääkimata siis põhimõtteliselt ajutiselt okupeeritud aladelt. Eks siin on Melitopol, Mariupol, Berdjansk olnud sihtmärkideks. Samamoodi Ukraina pool on siis andnud kautulelööke täppisrelvadega, mis siis Ukraina pool on lääneliitlastelt saanud kogu tegelikult rindejoone ulatuses just vastase tagalaobjektide pihte, ehk siis juhtimispunktide, ladude, muu logistika pihte, et need märgid ikkagi näitavad, et juba mitu nädalat on Ukraina pool nüüd üsna intensiivselt teinud ettevalmistusi, tule ettevalmistusi pealetungiks. Aga miks see Kiiev just on praegu sihtmärgiks võetud, sest üldiselt on ju teada, et õhukaitse on seal päris tugev ja pole mõtet oma rakette ja droone selle Kiievi peale raisata? No, pühapäeval oli lihtsalt Kiievi asutamise aastapäev vanade kroonikate järgi, et Kiiev on ju meile üle 1500 aastaringis vana, et nüüd ma seda täpselt arvu peast ei mäleta, aga kroonikate järgi siis Kiievi esmakordne mainimine on aset leidnud just eilse päeval, et see on nii-öelda selline pühade tervitus. Aga eks neid Shahed droone ilmselt on Vene pool nüüd lihtsalt ka juurde saanud, et vahepeal et talvisel kevadisel perioodil hakkasid need ilmselgelt Vene poole lõppema, et nad on ilmselt Iraanistis juurde saanud nii neid Shahed 131, see on selline natuke väiksem droon, mis kannab umbes 15 kilo võtab peale lõhkainet ja siis natuke suurem Shahed 136, et see võtab siis 30-50 kiloni peale siis kasuliku koormalt, olenevalt kaugelt nad siis selle lennutavad, et ja need droonilöögid on selles mõttes, nad on, ei ole mitte väga lihtsalt tõrjuda, et Vene pool kasutab neid parvedes, ehk siis laskeseadeldis, mille see panna tavalisel veoautole, laseb siis korraga 5 drooni välja, mida võib siis rakendada sama sihtmärgi pihta, et kui Ukraina pool ka suurem osa neist alla laseb, siis mõni jõuab ikka sihtmärgini. Kas teie saite aru, mis laupäeva hommikul seal Pihkva oblastis toimus, kui mõned droonid kukkusid ka Vene naftafirma administratiivhoonesse? Või kes selle korraldada võis? Praegu mul ei ole sellest nagu täielikku selgust. Mingid sõltumatud allikad ei kiinita seda, et kes selle taga võiks olla. Et põhimõtteliselt Ukraina oma droonid lendavad üpris kaugele, aga Pihkva oblast on juba nii kaugele, et tegelikult peaks see droonirünnak olema siis aset leidnud või olema toime pandud siis Venema territooriumilt, mis muidugi ei välista seda, et Ukraina eriüksused ei võiks seda ka sellisel viisil toime panna, et Ukraina eriüksused teatavasti on Venemaal tegutsenud kogu aeg ja nende kõige tähelepanuväärsem operatsioon loomulikult oli ju Kertši silla õhkimine. Ja on ka nagu teisi edukaid näiteid õnnestunud eri operatsioonidest, et seda Ukraina pool on teinud, aga kes nüüd selle Pihkva operatsiooni taga
Seda ma ei oska öelda. Ukrainalased, isegi kui nad on selle taga, siis ega nad seda ei ütle. No loomulikult, ega siis Ukraina poole üks tugevaid külgi on ka see, et nad on ikkagi suutnud oma salastatud infot kontrolli all hoida, mis on ka nagu nende edule tegelikult väga palju kaasa aidanud. Eks nad muidugi, no, ka seda ei saa unustada, et Ukraina poolele üks kõige tugevamaid selliseid abifaktoreid on ju NATO liitlaste antud, eriti Ameerika Ühendriikide antud siis luure informatsioon ja luure pilt kaasa arvatud siis satelliit luure andmed, et mida nad siis saavad, et nii oma sihtmärke ette valmistada kui ka tervikuna pealetungi, nii seda pealetungi kui ka varasemalt peale. No ma ei tea, kui palju teid nüüd üllatas see, mis eelmisel nädalal seal Belgorodi oblastis toimus, aga kahtlemata on huvitav see, et kes iganes nüüd täpselt selle rünnaku taga olid, kes seal Venema territooriumil käisid, aga huvitav on omaette see, et Venema piiri on võimalik nagu nii lihtsalt ületada, et kas Venema oma lohakusega või lihtsalt saamatusega või nad ei osanud tähelepanu pöörata, et kas nad seda piiri siis üldse ei valva? No tegelikult vaatame, piire on isenesest, te näete, ju piir on pikk ja seda selles mõttes vägedega nagu täielikult katta ka Vene poolel ei olegi ju võimalik, et Vene poolel tegelikult on, kui me võtame kogu rinnet, neil on aruline mahajäämus võrreldes Ukraina vägedega. Et selle intsidenti kohta muidugi siin Belgorodi oblasti piirialadel on meil rohkem teada, et need on siis Ukraina vägede koosseisus olevad Vene kodanikest koosnevad üksused, et siin tegelikult noh, küsimus oli küll paarist rühmasuurusest üksus, et see oli pigem selline väike reid siis Kraiboroni piirkonnas siin Belgorodi oblastis, et väike mõne kilometri kaugusel piiri ületamine, et noh, see on selles mõttes on kahe teraga mõõk ukrainlaste jaoks, et loomulikult see tekitab Vene pooles segadust, sunnib Vene poolele osa vägesid paigutama siis põhimõtteliselt selle piirialale, kus nad on ka kaitserajatise rajanud, aga noh, kaitserajatised ilma nende mehitamata noh, ei anna suurt kasu, et see on kahtlemata nagu Vene poole tähelepanu kõrvale tõmmanud, aga selle negatiivne pool on see, et lääneliitlased, kaasa arvatud Ameerika Ühendriigid, näevad ikkagi seda, et Ukraina pool ei kannaks sõjategevust üle Venema territooriumile, eks siis saadaks aru, et Ukraina pool annab tulelööke, kõigi vahenditega, mis Ukraina poolel on ja mis siis ulatuvad nii kaugele Venema territooriumi pihta või siis kasutab seal ka eriüksusi. Aga see, et Ukraina regulaarväed otseselt ületaks piiri ja püüaks siis Venema territooriumil mingid alasid hõivata, et pigem seda liitlased näevad negatiivse faktorina ja see võib pärsida edasist relvaabi. Ukrainale, mis kindlasti Ukraina huvides ei ole, et ma ise Ukraina poole asemel seda reidi poleks teinud, aga loomulikult nemad teevad selliseid otsuseid ja Ukraina juhtkond ja kindralstaap nagu nad õigeks peavad. Mis nende venelaste kaitserajatistega seal juhtus, et nad on ju neid mujale rindele ka rajanud, et kas nad üldse ei pea valearvestus või on pooled ära varastatud või kuidas nendega niimoodi juhtus, et nad ei pidanud midagi seal? No lihtsalt need konkreetsed kaitserajatised selles lõigus olid mehitamata, et kui nüüd vaata, siis vene kaitserajatised hakkavad siit põhimõtteliselt pihta. Nad kulgevad siin mitmes liinis peaaegu katkematult siit kogu okupeeritud alade ulatuses. Siin on eriti palju neid on rajatud siia mitmes echelonis siia Zaporizhia oblastisse, Donetski oblasti lõunaosse ja siia Luganski oblastisse. Et selleks, et need oleks efektiivsed, no, neid ei saa kogu aeg mehitada, sest Vene poole väed on ju selles mõttes rindel ja selles mõttes nad ei saa korraga hoida nagu rindele vägesid ja samal ajal mehitada juba neid tagalas olevaid kaitsepositsioone. Need on ikkagi mõeldud juhuks, kui Ukraina
pool teeb kusagil läbimurde, et siis võtta seal sisse uued positsioonid. Et viimasel ajal on tegelikult Vene pool rajanud ka tugipunkte üsna palju põhimõtteliselt siia Hersoni oblasti okupeeritud ossa, just nende Krimmi viivate teede suundadele ja kindlustanud ka Perekopi maagitsuse, mis siis lahutab siis Krimmi mandriosast. Siis, et see näitab, et Vene pool tegelikult valmistub tõsiselt selleks pealetungiks, aga nüüd kus ja millal Ukraina pool selle toime paneb, selle kohta on mul raske midagi ennustada. Et põhiline ennustus, mille ma tegin juba talvel ja kevadel, oli see, et Ukraina pool saavutab kõige varasemalt mai lõpuks juuni alguseks valmisoleku suure vastupealetungi läbiviimiseks. Et selle valmisoleku tegelikult minu nagu subjektiivsel hinnangul praegu, sest mul ei ole ka mingeid rohkem andmeid kui avalikest allikatest on võimalik saada. Et Ukraina pool on selle valmisoleku isenesest saavutanud, et kui Ukraina pool seadis eesmärgiks oma sõja ja relvajõudude suurendamise 1 miljoni meheni, siis tõenäoliselt Ukraina pool on selle saavutanud või jõudnud sinna lähedale. Et selle relvastuse põhjal, mis Ukraina on saanud nüüd lääneriikidelt, ehk siis tankid, jalaväe lahingumasinad, soomustransportöörid, mitu tüüpi ja selle ka nõukogude ja Vene päritolu relvastuse najal, mis siis Ukraina on saanud Poolast, Tšehist kuni Marokkoni ja ka selle relvastuse ja varustuse najal, mis siis Vene pool sai sõjasaagiks septembris, kui toimus siis nende kõige edukam pealetung siin Harkivi oblasti põhjaosas, mille siis te näete seda sinist ala, mille suurem osa sellest tagasi saadi. Et Ukraina pool on siis need tankid, jalaväe lahingumasinad, soomukid kasutusele võtnud ja formeerinud neist, moodustanud neist umbes 12-15 brigaadi, ehk siis rasket manööverbrigaadi, siis kas siis mehaniseeritud jalaväebrigaade põhiliselt, aga nende hulgas võib olla ka 2-3 tanki või soomusbrigaadi. Et need on siis need uued väed, mida Ukraina tõenäoliselt pealetungis kasutab ja mida ei ole veel nüüd varasemalt rindel rakendatud. Ja eks muidugi põhiosa ikkagi nendest vägedest, mis Ukraina pool juurde on moodustanud, on tegelikult kerged territoriaalüksused, kellel ei ole rasket relvastust, aga ka nende hulk on oluline. Just kui me meenutame kas või seda sama Harkivi oblasti põhjaosa pealetungi, mis toimus siis 6. kuni 12. septembrini ja mille käigus siis hõivati peaaegu 10 000 ruutkilomeetrit ala siin, siis manööverüksused saavutasid läbimurde, kaasarvatud ka eriüksused ja siis paisati sinna läbimurde auku siis suurel hulgal territoriaalüksusi, kes siis levisid laiali suurel territooriumil ja keda siis Vene pool lihtsalt ei suutnudki tõkestada, et seal oli ka ju näha nendest fotomaterjalist, videomaterjalist ja piltidest, et näiteks üksused, mis lõpuks siis sinna Vene piiri äärde välja jõudsid, et seal oli ka näiteks kompanisid või roode, kus polnud kahte ühesugust masinat, aga tähtis oli see, et nad olid olemas ja liikusid kiiresti edasi ja hõivasid need alad enne, kui siis Vene pool suutis uusi kaitseliine siis püsti panna. Et selle minu kriitika toona oli see, et Ukraina pool ei oleks tohtinud jääda tegelikult pidama sellele rajajoonale, kuhu nad siis nagu välja jõudsid, vaid nad oleksid pidanud edasi liikuma siin Luganski oblasti sügavusse püüdma rohkem territooriumi vabasta, sest see dilemma oli umbes samasugune, nagu meil oli vabadussõjas, kui me alustasime vastupealetungi põhimõtteliselt 1919. aasta jaanuaris ja liikusime väga kiiresti ja jõudsime Tartu ja Rakveren ja siis oli küsimus, et kas edasi liikuda või siis seisma jääda ja oodata logistika nagu järgi. Et loogiline, sõjaliselt nagu põhendatud ja loogiline otsus oleks olnud, et jääme seisma, ootame logistika järgi ja siis läheme edasi. Aga me ei tea, milliseks siis oleks vabadussõja käik kujunenud, sest siis kasutati see initsiatiiv kiiresti ära ja jõuti välja Narva ja Valgani nagu loetud päevadega. Aga nüüd
selle pealetungi erinevus võrreldes kõigi varasemate pealetungidega, mida siis on tegelikult Ukraina pool ju teinud kolm varasemalt, et kõige esimene siis aprillis, millal saadi siis tagasi Põhja-Ukraina, teine siin, pärast sellel oli ka veel selline lisapealetung siin, millega siis tungiti siin natuke hiljem oktoobris, novembris peale ja siis loomulikult siis Hersoni oblasti pealetung, mis siis hakkas 27. august ja jõudis siis 11-12. Novembril Hersoni vabastamiseni, et praeguse pealetungiga või kavatsetava pealetungiga võrreldav erinevus on see, et näiteks see sama Harkivi pealetung toimus täiesti ootamatult, et Vene pool ei oodanud seda ja ka teised pealetungid olid sellised, kus Vene pool ei jõudnud, polnud jõudnud veel vägesid koguda ega kaitserajati sinu valmis ehitada, et nüüd on olukord hoopis teine, et Vene pool on samuti püüdnud tugevdada oma vägesid, kuigi Vene pool, nii nagu ma tsiteerin siin Strelkov Kirkinit, teada tuntud figuuri, kes tegelikult 14 esimese vere valas ja selle sõja alustas, et probleem ei ole mitte selles, et Ukraina on jõudnud 1 miljoni meheni, vaid probleem on selles, et Vene pool selleni ei ole jõudnud. Et meil ongi, et meile, ehk siis Vene poole Kirkini järgi ongi see probleem, et meil on lihtsalt ka arvuline mahajäämus, et meil ei ole, ehk siis Vene poolel ei ole enam tehnoloogilist üleolekut, tsiteeridis Kirkinit, ja meil on ka arvuline mahajäämus, ehk siis ei ole just selles mõttes hea seis Vene poolel, aga ka Ukraina poole jaoks on see pealetung keerukas, sest Vene pool ootab seda ja Vene pool on jõudnud laialdaselt kaitserajatisi valmis ehitada ja eks püüab siis neid ka rakendada, kui selleks nagu vajadus tekib, et see on erinevus. Arvestades seda, kui palju ukrainlastel on nüüd mehi ja kui palju neil on relvastust, mis on reaalsed võimalused, mida selle suure pealetungiga saavutada üldse saaks? No eks Ukraina pool püüab saavutada nii palju kui maksimaalselt võimalik, eks siis me ju teame seda, nii Ukraina riiklik kui sõjaline juhtkond on ikkagi deklareerinud seda, et nad soovivad põhimõtteliselt vabastada kogu Ukraina okupeeritud alad, siis kaasa arvatud ka need alad, mis olid hõivatud juba 2014-15. Et see on nende maksimaalne eesmärk. Nüüd iseasi nüüd see, et kaugele nad sellega jõuavad. Kui suure osa nad suudavad vabastada, siis Vene poole käes on umbes 18% Ukraina territooriumist kokku. Sest Ukraina on ju suur, te näete siin, et mida õnnestub ära teha. Mul on raske praegu teha siin mingit pädevat ennustust, sest suhtes, et neid tegureid, mis siin mõjutavad, on väga palju. Ukraina pool ka ise rõhutab, et ärge nüüd mingeid ülioptimistlikke ootusi endale looge, et see pealetung nüüd võiks sõja lõpetada. Et ma arvan kindlasti, et see pealetung sõda, kui sellist veel ei lõpeta, olgu siis selle tulemused, millised ka on. Aga ma oletan, et mis on Vene poole nagu nõrk koht. Vene poole nõrk koht on see, et kuigi Vene pool on nüüd ka loonud uusi üksusi, olemasolevaid üksusi täiendanud ja neid üksusi, kes on siin erinevates rindelõikudes siin võidelnud, neid ka roteerinud, et praegu siin Bahmuti piirkonnas võidelnud üksused vahetatakse välja. Selles mõttes, et Bahmut on ikkagi olnud selline Verdööni, ehk siis esimese maailmasõja raskete lahingute laadne hakklihamasin, kus Vene pool on kannud väga suuri kaotusi ja ka Ukraina pool on kannud suuri kaotusi. Aga see lõik siin on tegelikult, ütleks niiviisi see laiendatud lõik, 1/8, 1/7 kogu sellest sõjatandrist tervikuna. Et kus võib olla Vene poole nõrk koht, siis et
neid osa üksusi. Vene pool võttis üle nendest niinimetatud Donetski ja Luganski siis rahvavabariikidest. Et nende nii-öelda relvajõud ja integreeris need Vene siis relvajõud koosseisu. Aga no, need üksused oma kvaliteedilt, relvastuselt ja varustuselt on loomulikult nõrgemad ja neid on ka tegelikult kasutatud nüüd lihtsalt ka samamoodi umbes nagu need Wagneri üksuste vange, et lihtsalt kahuri lihanad, et neid ei ole välja vahetatud, et no, Vene pool ise kutsub neid mobikuteks nagu siis väljendi mobilisatsioon nagu järgi, et need üksused võivad olla väsinumad ja rohkem demoraliseerunud, et kindlasti kui Ukraina poole nüüd valmistub peale tungiks, siis ta otsib neid nõrku kohti, et kui see läbimurre kusagil toimub, siis suure tõenäosega nendes lõikudes või sel mingis konkreetses lõigus, kus siis need nii-öelda endised DNR ja LNR jutumärkides siis rahvavabariikide endised üksused on siis positsioonidel. Et kui no, mina ukrainlaste asemel nagu otsiks sellist nõrka kohta, aga jällegi need on Ukraina juhtkonna ja relvajõudude suveräänsed otsused, mida nad täpselt teevad ja millal ja kuidas. Kuulge, mida Prigožin praegu teeb? Et kritiseerib avalikult Kremlit ja Ukraina väejuhatuse tegevust, kuuldavasti kas siis viib või ei vii osa oma vägesid. Mõned allikad ütlevad, et väikeste grupeeringutega kaupa viib sealt Bahmuti juurest ära. Et mis see tema tegevuse eesmärk on või mida ta sellega saavutada tahab? No, Prigožin küll pigem Ukraina vägede tegevust on pigem kiitnud isegi, et ta on pigem kritiseerinud Vene sõjaväelist juhtkonda ja Vene vägede tegevust. Et no, on selge, et need Prigožini põhimõtteliselt eraarmee üksused on Bahmuti lahingutest kurnatud. Ja nad vajavad sellest puhkust ja väljavahetamist, et see sama rotatsioon praegu toimub. Ka on selge, et neid üksusi kusagil mujal varem või hiljem rakendatakse, ega need siis kusagile rindelt ei kao. Et no, Prigožin ja Strelkov Kirkin ja teisedki siin on tegelikult olnud väga kriitilised Vene sõjaväe juhtkonna ja kogu nagu Vene sõjaväe masina suhtes. No, näiteks Kirkini põhilise kriitikaga ma olen täiesti nõus, et Vene, mis on Venemaa põhilised probleemid, juhtimine. Juhtimine on nõrk, et kõrgemad ülemad, just kindraleid. Kindraleid kas istuvad staapides, ma tsiteerin teda jälle, või siis lähevad, ronivad eesliinile, kus nad hakkavad ise juhtima rühmi ja kompaniisid ja see juures saavad ka mõnikord surma, mida nagu päris tihti just ka esimesel sõja aastal nagu aset leidis, et juhtimine on Vene armee krooniline probleem. Teine probleem on muidugi väljaõppe, et lihtsalt nagu korralikku väljaõppet on olnud neil raske teha ja see on mu isiklik hinnang, et tegelikult niinimetult professionaalse armee või kontraktikute tõst koosamate üksustest moodustamine tegelikult ei ole Vene armeele edu toonud selles mõttes, et keegi ei suuda neid kontraktnikuid lihtsalt juhtida, et kunagi nõukogudeaegses ajateenistuses meil oli selline termin nagu dembel, ehk siis mehed, kes lähevad koju enam midagi ei tee, et sisuliselt need, ma kardan, et need kontraktnikud on seal pigem, ma ütleks nagu megatemblid, kes üldse midagi ei tee ja keda põhimõtteliselt ülemad, ehk siis ohvitserid ei suudagi panna midagi tegema, nad lihtsalt ei täida neid väljaõppe ülesandeid, mis nad peavad seal tegema. Me ju nägime ka enne nüüd laialaltus kallaletungi algust, et mida siis need Vene väed tegid seal Ukraina piiri ääres, kas nad valmistusid, tegid põhjalike õppusi ja harjutusi. No ei teinud, istusid rohkem seal metsas niisama ajal. No, ega neile ei öeldud ka, et seda üldse tuleb, et kõik lääne luureteenistused kirjutasid palju enne, et seda tuleb enne kui neile öeldi, nendele vägedele, kes pidid ise nagu pealetungile asuma. Et eks Vene pool püüab olukorda parandada, aga need probleemid plus selline üleüldine bardak ja korruptsioon, mis neil on, et need ikkagi meie õnneks on takistanud Vene poolel suuremaid eesmärke saavutamast ja kas täna meil on 460 sõjapäev juba. Ja. Et me
oleme siis 460. sõjapäeval seal, kus me oleme. Et pärast nii-öelda välksõja põõnastumist esimesel paaril nädalal tegelikult Vene poolel ju polegi olnud mingit uut või selget strateegiat, et mida siis edasi teha, kuidas see seda võita. See lihtsalt kohanemine olukorraga ad hoc nagu vastused pigem Ukraina poole tegevusele, kelle käes on olnud initsiatiiv pidevalt. Ja Vene poole pealetungid, nad on, noh, neid ongi kaks suuremat siin olnud. Eelmise aasta kevadel suvel mäletate Severodonetskit, Lissitšanskit, mille pärast siis võideldi umbes 3 kuud ja Vene pool siis lõpuks 3 kuuga hõivas 3000 ruutkilomeetrit. Nüüd siin Bahmuti piirkonnas on võideldud 9 kuud praktiselt selles laiemas piirkonnas ja Vene pool on siis suutnud selle 9 kuuga hõivata natuke suurema ala kui 1000 ruutkilomeetrit. Et noh, me näeme, et sama tempoga edasi, et Kramatorsk, Sloviansk, siin on sellised strateegilisemad tähtsusega kaksiklinnad, et sama tempoga sinna jõudmiseks kulub aasta poolteist, et see Vene poole edasi liikumine on muutunud järjest aeglasemaks ja see on nõudnud järjest rohkem ka ohvreid, et surnuid haavatuid on palju, laskemoona kulub palju, lihtsalt suurtükive relvasüsteemid kulud, torud kuluvad, kes keskmine selline suurtükirelva raud kestab maks 4000 lasku. Soomukid ja tankid saavad pihta. Ega see pikaajalise sõja nii-öelda, see strateegia, no, ka see me näeme, et Vene poolele ju edu ei too seni, kuni meie liitlased, ehk siis Euroopa liitlased ja Ameerika Ühendriigid suudavad Ukrainat nii sõjaliselt kui majanduslikult toetada. Et siin me näeme nagu teatud tasakaalupunkti hetkel, mida siis Ukraina pool nüüd püüab otsustavalt enda kasuks kallutada. Aitäh, Leo Kunnas, tulemast saatesse! Ja aitäh ka kõigile neile, kes meid vaatasid. Postimehe järgmine otsesaade on eetris homme. Seniks lugege uudiseid postimees.ee.